Aquí nos encontramos en el taller Servi 21 Guayaquil. Nos encontramos con una Proforma aquí que encendía pero no movía la banda. Ya está lista para la entrega. El daño estaba en la tarjeta y también tenía un daño en el motor. Las dos fueron ya corregidas. Esta maquinita se va para Baba Hoyo. Para Baba Hoyo se va. Servicio técnico Servi 21 Guayaquil.